다음继续 Więc najpierw chciałbym rozpocząć od powitania wszystkich, szczególnie wszystkie mniszki, które uczestniczą w naukach wiosennych i wszystkich przyjaciół w Dharmie, którzy słuchają przez internet. Mam nadzieję, że macie się dobrze i chciałbym wszystkich w ten sposób powitać. 다들야 남다 리제면 남다 니 리제니 즈브딘 바테다 니 잡게 봐 아니 비슷해 다디 아주 얘네 상계비 주기 Więc tak jak powiedziałem, będziemy mówić o 27, 28 dobrym 리제면 czynie. 잡제의 자주 쉬비나 아니 기부심비 람 통념스 더 주시야 되는데 Więc 다들야 jesteśmy, 상바 전주도 또 계주당 więc 대다가 라브자로 루주제다 Więc jesteśmy w części jakby praktyki dla najbardziej uzdolnionych, praktykujących i w tej części jesteśmy w trzeciej jakby podczęści dotyczącej praktyki ślubowania bodhisattwy, związanej z ślubowaniem bodhisattwy i ona ma jakby też dwie podczęści. Jedną jest praktyka paramit. A teraz jesteśmy w kolejnej, która mówi o tym, jak praktykował oczyszczanie swojego umysłu. Więc ta strofa brzmi tak. Póki nie pożegnasz się z krnąbrnym usposobieniem, nie poskromisz umysłów uczniów. Skupiłem się więc na własnym gromadzeniu i oczyszczaniu, aby pomóc w tym swoim podopiecznym. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Słyszycie mnie wszyscy, prawda? 다디 리제 남다 리제만 리제 수수미에 나로네 갑딜야 Pośród 33 dobrych czynów w tej autobiograficznej pochwale, to jest jakby 27 dobry czyn. Więc tak jak poprzednio, najpierw przedstawię tę praktykę, ten dobry czyn, tak jak przedstawiał to sam Mikio Dorje w innych swoich tekstach. Ale tym razem tę część pominę i przejdę od razu do komentarza Sanghye Druba. Komentarz Sanghye Druba mówił dokładnie tak. Od dawien dawna aż do teraz, czyli do czasów Sanghye Druba, większość tych osób, które były, tych ludzi, tych lamów, którzy uważani byli za największych, którzy byli faktycznie prawdziwymi duchowymi przyjaciółmi, wielu z nich było autentycznymi guru i faktycznie jakby działało zgodnie ze swoimi naukami. Natomiast inni udawali tylko dobrych nauczycieli. Wielu z nich jakby nosiło bardzo takie wspaniałe imiona, czy też wspaniałe tytuły, ale w gruncie rzeczy aby poprowadzić innych na ścieżkę jakby prawości, nie potrafili sami tego uczynić.
oni powinni rozpoznać, czym jest brak prawości, na czym polega brak prawości, do czego prowadzi i jak to problem usunąć. Wielu z tych lamów nie potrafiło rozpoznać tych błędów, tych splamień umysłu. Bardzo często ci lamowie jakby nauczali, jak praktykować dobre czyny, ponieważ chcieli jakby wzbudzić wiarę i szacunek wśród swoich uczniów. Ale nie potrafili jakby pokazać ich błędów. Nie potrafili im powiedzieć, to musicie zmienić i tak dalej. I problem polega na tym, że w ten sposób niby nauczali, jak praktykować prawość, ale prowadzili ich błędną ścieżką, bo nie potrafili pokazać, czym jest brak prawości, jak wygląda brak prawości, jak sobie z nim radzić. W związku z tym oni sami, jak i ich uczniowie, zaczynali cały czas jakby działali w negatywny sposób. Nie naprawiali swoich negatywności, czyli jakby nie dostrzegali tego, że te nieprawości są nieprawościami, że są problemem. W związku z tym uczniowie takich lamów cały czas trzymali się swojej złej ścieżki, swojego złego działania. Aby poskromić umysły innych uczących istot, nauczyciel musi, aby oczyścić ich umysły, nauczyciel sam musi najpierw poskromić swój umysł i oczyścić swój umysł. Inaczej nie ma szans na to, aby taka osoba mogła oczyścić umysły innych istot. Jeżeli myślimy tylko o jakby takiej teraźniejszej, jakby doczesnym szczęściu, jeżeli nie zastanawiamy się nigdy, nie dążymy do osiągnięcia jakiegoś szczęścia, lepszego, większego szczęścia w przyszłych żywotach, to też nigdy nie osiągniemy jakby takiego pełnego oczyszczenia i nie zejdziemy ze złej ścieżki. Naszym celem powinien być trwałe szczęście w przyszłości, które pozwoli nam prowadzić do takiego szczęścia inne istoty. Jeżeli tego nie przyświeca nam taka intencja, to praktycznie nie praktykujemy ścieżki bodhisattvów. To jest jesteśmy takimi pseudo-bodhisattvami. To jest tak jak ktoś, kto jest trędowaty i naucza sadhany Garudy. Trąd jest według medycyny tybetańskiej wywoływany przez nagów. Natomiast jakby remedium na choroby wywoływane przez nagów jest praktyka Garudy. Więc ludzie, którzy byli zainfekowani trądem, musieli się odseparować od innych ludzi, tak, od reszty społeczności. To jest naprawdę ciężka choroba. I Tybetańczycy uważają, z punktu widzenia właśnie tradycyjnej medycyny tybetańskiej, że to jest właśnie choroba nagów i że jedynym antydotum jest praktyka Garudy.
Jest wiele takich praktyk garudy, ponieważ mówi się, że garudy są w stanie jakby poskromić czy też zniszczyć nagów. Mm. Ale jeżeli ktoś jest już choruje na trąd, jest trędowatym, i taka osoba miałaby uczyć sadane garudy innych trędowatych, to co tacy inni ludzie, inni trędowaty mogą sobie o tym pomyśleć? Jeżeli ten człowiek zna tą sadane garudy, to dlaczego sam jej nie praktykuje? Dlaczego sam się nie wyleczy z tej choroby? Więc istnieje duża wątpliwość, tak? Pojawia się duża wątpliwość, czy taka osoba faktycznie jest w stanie i faktycznie zna tą praktykę i faktycznie ją praktykuje i osiągnął owoce tej praktyki, prawda? Więc to jakby osłabia wiarę w takiego nauczyciela. Więc jeżeli nauczyciel sam jakby z zewnątrz wydaje się praktykować ścieżkę bodhisattwy, ale sam jest tylko i wyłącznie przywiązany do doczesnego szczęścia, to praktycznie nie może wprowadzić na prawdziwą ścieżkę Mahayany inne istoty. Jego motywacja, jego nastawienie jest niepełne, jest kulawe. Nie doprowadzi do ostatecznego celu. Więc jeżeli ktoś nie jest w stanie poskromić swojego własnego umysłu, to nie będzie w stanie poskromić innych umysłów. Aby przynieść wielki pożytek istotom i praktykować prawdziwą dharmę, jeżeli to jest naszym celem, to musimy skupić się na przyszłym i kolejnych żywotach. Na tym, co przyniesie nam pożytek w tych kolejnych żywotach. I wtedy, co Mikio Dorje uważał za najważniejszy punkt, aby oczyścić jakby umysły innych istot, jakby powinniśmy faktycznie nauczyć, pokazać innym, co powinni robić, a czego nie powinni robić. Aby pokazać im, co powinni robić, czego nie powinni robić, sami musimy do tego dojść, sami musimy przestać praktykować prawość i przestać dopuszczać się nieprawości. Więc jeżeli nawet zwykli ludzie, którzy mają niewiele prażni, niewiele pilności, nie są w stanie jakby zrozumieć, co to tak naprawdę znaczy. Ale Mikio Dorje zwrócił na to bardzo szczególną uwagę. I on miał pewność co do tego, jak to działa i jak pozbyć się wszystkich jakby przeszkód w tym, aby zrozumieć, co należy robić, czego nie należy robić. Tutaj nie chodzi o to, że miał takie przeczucie, czy takie wrażenie, czy coś. On po prostu miał pewność. On sam tą drogę przeszedł, on sam ją doświadczył i w związku z tym z taką samą pewnością był w stanie prowadzić inne istoty.
Jego nie satysfakcjonowało same rozumienie, sama teoria. On faktycznie jakby musiał doświadczyć tego na sobie, musiał zobaczyć, jak to działa, musiał osiągnąć tą pewność, to przekonanie co do tego, że to jest najlepsza ścieżka, że to jest najlepsza metoda. I w ten sposób, z taką samą pewnością był w stanie nauczać tej metody innych. W przeciwnym razie możemy zapomnieć o całej praktyce dharmy, o swojej praktyce dharmy i o praktyce o nauczaniu innych. I jest bardzo wiele nauczycieli, którzy nawet nie mają jakby podstawowego jakby zrozumienia, czym jest dharma i jak ją praktykować i na czym ona polega, ale przekazują wiele przekazów, mówią, że rozumieją, nauczają bardzo dużo. I mówią, rozumiem, ja rozumiem, na czym polega dharma, rozumiem jej główne znaczenie, więc są tacy jakby zbyt pewni siebie. I mówią, i chwalą się tym, jaki mają plan nauk już w kalendarzu, że tu tego dnia, w tym czasie będę nauczał tu, a potem tamten klasztor mnie zaprosił i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby popisują się jakby w ten sposób, ale w gruncie rzeczy oni nawet nie próbowali jakby rozwinąć autentycznego doświadczenia tej praktyki. Oni nie mają nawet częściowego zrozumienia dharmy, a jednocześnie udzielają przekazów, lungów, błogosławieństw. Przeczytają jakiś tekst, spojrzą na jakiś tekst i mówią, ja rozumiem, wiem, o co tu chodzi. I tyle. I to ich satysfakcjonuje, to im wystarczy. Nie przepraktykowali tego w sobie, nie mają odpowiedniego doświadczenia, znaczenia tego tekstu. Często jakby brakuje jakości w tych naukach. Nie patrzą też nie sprawdzają, nie analizują poziomu wiedzy i doświadczenia swoich słuchaczy, swoich uczniów. Liczy się tylko, jak dużo tych uczniów jest, czy 100, czy 200, czy 500, czy 10 tysięcy. I wtedy mówią, to jest wspaniałe. Mam tyle uczniów i jeżeli zbierze się tyle uczniów, to dają wielkie jakby przekazy, wielkie abiszeki. Liczy się tylko, jak wielki szacunek w ten sposób zyskają pośród tego tłumu ludzi, ile datków otrzymają od tych ludzi. Natomiast nie zastanawiają się, jak to wpłynie na tych uczniów, czy to przyniesie im autentyczny pożytek. Jakie zmiany, jakie zmiany to jakby wywoła w ich umyśle, w ich życiu. Myślą tylko o tym, ile dharmy jakby przekazali, ile łapiszek dali, ile uczniów mają i tak dalej. To jest oczywiście bardzo złe nastawienie, to jest tak jak, w zasadzie oni przypominają bandytów, którzy niszczą dharmę, którzy niszczą nauki Buddy. To nie jest jakby działanie, które jest pełne szacunku dla dharmy i autentycznej znajomości znaczenia dharmy. Więc Michio Dorje uważał tego rodzaju nauczycieli za bardzo szkodliwe
osoby i jakby krytykował tego rodzaju działanie przy każdej okazji. Więc kiedy zastanowimy się, jak autentyczny guru udziela przekazów, to najpierw jakby on analizuje, czy jego uczniowie, czy te osoby, które naucza, faktycznie połączyły dharmę ze swoim życiem. Czy faktycznie, jaki jest poziom ich zrozumienia dharmy. Jak spojrzymy, jak wielcy prajucowie Kadziu udzielali przekazów i abiszek, na przykład pan Gampopa powiedział, on jakby zacytuję jego słowa, on powiedział, że także w przyszłości, kiedy guru nie będą mieli żadnego doświadczenia, a uczniowie nie będą mieli żadnego oddania, a instrukcje będą przekazywane jak przekazy, to nauki zaczną słabnąć. Jak to rozumieć? Gampopie chodziło o to, że jeżeli w przyszłości pojawi się taka sytuacja, pojawią się takie sytuacje, że nauczyciele dharmy nie będą mieli żadnego doświadczenia we wprowadzaniu, w praktyce dharmy. Natomiast ich uczniowie nie będą mieli autentycznego wiary, autentycznego oddania, więc lamowie nie będą faktycznie mieli doświadczenia z praktyki dharmy, uczniowie nie będą mieli autentycznego oddania i wiary, ale ci nauczyciele będą nadal udawali, że udzielają jakichś instrukcji i jakichś przekazów, będą je tylko odczytywali bez żadnego doświadczenia, będą tylko powtarzali słowa. Wówczas Gampopa powiedział, w takiej sytuacji moje nauki, czyli nauki Gampopy, po prostu znikną. Tak po Kadziu guru musi mieć autentyczne doświadczenie tych nauk, autentyczne doświadczenie wypływające z praktyki dharmy. Wtedy będą w stanie udzielić prawdziwego błogosławieństwa, a jego uczniowie będą w stanie rozwinąć prawdziwe oddanie i prawdziwą wiarę. Wówczas nauki Dagpo Kadziu nadal będą żywe. Więc jakby tacy guru, którzy udają, że mają doświadczenie w praktyce, udają, że mają błogosławieństwo, jakby są autentycznym niebezpieczeństwem dla Dagpo Kadziu. Tak jakby to co chciał powiedzieć Gampopa. Podobnie Pamodrupa powiedział podobną rzecz. Powiedział tak: nigdy nie nauczałem ani jednego słowa dharmy, której bym sam nie praktykował i której bym sam nie doświadczył. Więc tego rodzaju stwierdzenia wyrażane były przez Pamodrupę i przez Dusung Khyentse. Więc co one znaczą? One znaczą to, jeżeli nie praktykowałem danej dharmy, jeżeli nie osiągnąłem doświadczenia tej praktyki, to nie powinienem nawet słowa na temat tej praktyki przekazywać innym. Nawet jeżeli przekażę tej osobie choćby jedno słowo związane z tą dharmą, z tą praktyką, to będzie błąd.
bo to będą po prostu takie puste słowa. Puste słowa, które nie mają żadnego poparcia w doświadczeniu, w praktyce. Dharma, którą nauczyciele powinni przekazywać, powinna być dharmą taką doświadczoną, inaczej będą nauczali takich pustych słów, takich suchej teorii. I tak jakby nauczał Gampopa, że autentyczne nauczanie, prowadzenie uczniów powinno na tym powiedzieć. I on to cały czas tłumaczył wszystkim swoim uczniom. I on oczywiście był jakby prawdziwym przykładem nauczyciela, który przepraktykował całą dharmę, którą doświadczył i odczuł rezultaty praktyki, której nauczał. Więc on uważał, że to jest po prostu kluczowy punkt całej dharmy i że dharma nie powinna się ograniczać do słów, do teorii. Dharma powinna być czymś, co przyniesie pożytek uczniom w tym i w przyszłym życiu. Więc najpierw trzeba samemu jej doświadczyć, samemu odczuć jakby rezultaty tej praktyki. Mając tego rodzaju doświadczenie, możemy przekazywać tę dharmę innym. I w przeciwnym przypadku, czy w przeciwnym wypadku nie powinniśmy jej nikogo nauczać. Uczniowie, na przykład Mikio Dorje, kiedy on nauczał, to jego uczniowie uważali, że każde słowo powiedziane przez nauczyciela jest niezwykle ważne, ma ogromne znaczenie. A to dlatego, że Mikio Dorje mówił tylko o tym, czego faktycznie, autentycznie doświadczył, czego był absolutnie pewien. Dopiero wtedy nauczał, tylko takiej dharmy nauczał innych. Dlatego wszyscy jego uczniowie jakby uważali, że każde jego słowo, każda jego nauka jest niezwykle ważna. To była taka bardzo szczególna cecha Mikio Dorje. Miał uczniów, którzy faktycznie gromadzili zasługę i faktycznie oczyszczali swoje umysły. Sam praktykował w ten sposób i w związku z tym jego uczniowie tym bardziej praktykowali w ten sposób. Na przykład, kiedy Mikio Dorje robił pokłony, wykonywał pokłony, albo ofiarowanie mandali, to robił to z autentycznym oddaniem dla 3 klejnotów. Jakby faktycznie to był moment, w którym on służył 3 klejnotom. I miał taką pewność, że to się faktycznie odbywa, że to się faktycznie dzieje podczas tej praktyki. I inni jego uczniowie jakby myśleli, faktycznie to jest autentyczny hołd, to jest autentyczny pokłon, to jest autentyczne składanie darów 3 klejnotom. I tak powinniśmy praktykować. Więc Mikio Dorje był niezwykle miał niezwykły talent do tego, do inspirowania swoich uczniów, aby gromadzili zasługę i oczyszczali swój umysł. Miał niezwykły wpływ na nich, na ich praktykę, ich działanie, myślenie. On sam jakby pisał na ten temat tego, kim powinien być guru, autentyczny guru.
jakby nie przeczytam jakby słowo w słowo tego, ale wyjaśnię o czym Mike Dorjo mówił. Mike Dorjo mówił o tym, że guru powinien cały czas myśleć i kombinować, jak usunąć splamienia z umysłów u swoich uczniów. Cały czas powinien się zastanawiać, cały czas, nawet we śnie powinien myśleć o tym, zastanawiać się nad tym, jak poskromić umysły tych uczniów. Ponieważ wiedział, że jeżeli tego nie zrobi, to oni doświadczą bardzo dużo negatywności w przyszłym życiu. Więc jak ich przed tym ochronić, jak ich przed tym, jak to powstrzymać? Jeżeli ktoś myśli tylko o tym, żeby teraz jego uczniowie mieli jakiś komfort, żeby byli zadowoleni, żeby się cieszyli z tego, co on powiedział, żeby byli ukontaktowani z kontaktu z nim i tak dalej, to nie jest prawdziwa troska o uczniów. Jak w przeszłości byli wielmożowie i ich poddani, tak? Więc ci tacy wielmożowie jakby zastanawiali się tylko i wyłącznie nad doraźnym jakby szczęściem tych poddanych, tak? Żeby teraz byli zadowoleni, żeby się nie buntowali, żeby nie narzekali. Ale to nie na tym polega praca lamy, prawdziwego guru. Lamy nie tylko powinno zainteresować, czy temu uczniowi nie jest zimno, czy nie jest głodny i tak dalej. To nie jest jakby takie główna odpowiedzialność, główne zadanie lamy. Głównym zadaniem lamy jest poskromienie umysłu ucznia, w taki sposób, aby to przyniosło pożytek w tym i przyszłym życiu tego ucznia. Więc guru musi być kimś, kto jest w stanie podjąć się takiej odpowiedzialności, który wie, jak takiej odpowiedzialności podołać, jak takiemu zadaniu podołać. Dlatego ktoś, kto faktycznie oddaje się w ręce takiego lamy, musi oni muszą mieć poczucie, że faktycznie guru jest takim ostatecznym schronieniem, takim schronieniem, które będzie ich schronieniem w tym i w przyszłym życiu. Więc uczniowie powinni mieć tego rodzaju przekonanie, tego rodzaju pewność co do guru, że będą w stanie za nim podążać teraz i w przyszłości. Jeżeli guru nie ma żadnych jakby oznak, że jest w stanie podołać takiemu zadaniu, że jest w stanie być tego rodzaju schronieniem, to niczego nikomu żadnego pożytku nie przyniesie. Więc pokrótce. Aby dharma była autentyczna i prawdziwa, musi być praktykowana z myślą o przyszłych żywotach, o przyszłym życiu, kolejnych żywotach. Taki powinien być nasz cel, to powinniśmy mieć cały czas na uwadze podczas praktyki dharmy, bez względu na to, co robimy. Jeżeli tego nastawienia nie ma, to wtedy praktyka, którą dana osoba wykonuje, nie poprowadzi, nie jest tak autentyczną praktyką dharmą, nie poprowadzi do autentycznego celu.
덴저롱제 텔라야 사무당비 기자 말봐. 다간다 Mm. To nie jest, 다양 고디 사무당다는 양고 tutaj nie 사무당다는 chodzi o osiągnięcie jakichś doraźnych celów. 주베세 Jeżeli tylko o tym myślimy, jeżeli tylko to nas interesuje, obchodzi, 나머지 줍대 약간 하고 jeżeli nie interesują nas, co będzie z nami, co się stanie z nami w przyszłym życiu, czy kolejnych życiach, no to nie ma sensu praktykować dharmy. Właśnie o tym często mówił Micio Dorje i często jakby mówił o tym, że jeżeli, że i to jakby czytamy, wyczytujemy jakby z jego życiorysu, czy wielu życiorysów, że Micio Dorje faktycznie nie był przywiązany do przyjemności zmysłowych, nigdy nie robił niczego pochopnie, zawsze był pełen uważności, jakby naturalnie był, jakby zatrzymywał wszelkie plotki, oszustwa, szarlatanów. Był bardzo dlatego, że był bardzo szczery. Mówił, jeżeli widzisz, że coś jest błędem, to po prostu jest błędem. To wystarczy to wyznać i robić wszystko, żeby tego błędu znowu nie popełnić. Ale trzeba to rozpoznać, trzeba to wyznać i widzieć, co jest w naszym umyśle dobre, a co złe. W tym czasie w Tybecie 이내야 지금 가보견 셴네 급디두산 딱 가보견 받은 증민도 네 노르도 야 춘도 세지야 근데 그 샤고 피샤버 된데네 망부시다요 근데 양 아주 베베게 로주 나로 또 스콤브르셔 딱 가보견 받은 비 인샤샤로 지금 가보견 봐 마도 다딩에 jeżeli Micio Dorje widział, czy też czytał, że coś zostało źle napisane, źle zrozumiane w Tybecie w przyszłości, to pisał po prostu to I w związku z tym bardzo wielu lamów za czasów Micio Dorje jakby krytykowała poprzednich lamów. A potem się okazało, że wcale nie mieli racji, dokonując tej krytyki i nigdy za to nie przeszkadzali. Natomiast Micio Dorje taki nie był. On był bardzo szczery, on był bardzo, jeżeli widział, że popełnił błąd, to po prostu mówił, że popełnił błąd. Tak czy inaczej, Micio Dorje, kiedy też nauczał dharmy innych, jeżeli nie rozwinął autentycznego zrozumienia, autentycznego doświadczenia tych nauk, to ich po prostu nie nauczał. Podobnie jeśli chodzi o taką bardzo dogłębną dharmę Vajrayany, to też nie przekazywał jej komukolwiek. Wielu ludzi krytykowało go za tym, miało wątpliwość, czy on w ogóle potrafi tego rodzaju nauki przekazywać, czy w ogóle je posiada, ponieważ robił to bardzo rzadko. Często wielu ludzi jakby rozpuszczała takie plotki, że Micio Dorje nie ma, że Micio Dorje nie praktykował zbyt wiele, nie studiował w nich wiele, co on wie, pewnie nic nie wie, dlatego nie przekazuje nam tych dogłębnych nauk. Inni nauczyciele przekazują wiele abiszek i przekazów, a on co? Nic z tego nie robi. Albo na przykład mówili, on nigdy nie przekazuje pełnych instrukcji od początku do końca. On zawsze jakby się gdzieś tam zatrzymuje, jakby nie wiedział, co ma powiedzieć i tak dalej. Wielu ludzi w ten sposób go oczerniało. Ale to tylko dlatego, że po prostu ci ludzie nie mieli wystarczająco do zasługi, aby otrzymać tego rodzaju przekazy, tego rodzaju jakby pouczenia.
다가는 시 전주 system 제 좋아하이나자 다가는 사람 그 용종 Więc Mikio Dorji skupiał się bardzo często w takich publicznych naukach na tym, aby na wzbudzaniu wiary w trzy klejnoty, na naukach o karmie, na nauki o przyczynie i skutku, po to, aby ludzie zrozumieli, czego powinni robić, co powinni robić, czego nie powinni robić. Jakby to było dla niego kluczowe, że to jest podstawa. Tak czy inaczej, on był jakby też przykładem tych nauk. Sam 탐지 캠베 살라 튀는 사게야 야나 람된 난게라 딜레 라버지암 딜레 셴바지 예사마리 삼삼지기 딘데게 로데버지다 타쳐버지다 다나 신기 다 가슈 딘데게 베 가슈에지 Więc wielu ludzi, wielu uczniów, którzy rozwinęli jakby wiarę w Mikio Dorje i jakby zaufali tym naukom, to z czasem rozwijała się w nich taka pewność, że to jest lama, któremu absolutnie mogą zaufać, że nie ma nikogo lepszego, i jakby z taką absolutną pewnością polegali na jego naukach i słowach. Co była jego taka wielka, jakby wspaniała cecha. Nie było zbyt wielu ludzi, którzy potrafili zrozumieć w pełni to, co on naucza i jak prowadzi uczniów, ale było kilku pośród nich, którzy doskonale to rozumieli, doskonale widzieli, jakby rozumieli jego punkt widzenia. Więc pokrótce Mikio Dorje kiedy prowadził swoich uczniów, to robił to z autentyczną współczuciem, z autentyczną miłością, życzliwością. Więc gdy ludzie przychodzili do niego z nadzieją, że otrzymają pouczenia dharmy, albo że otrzymają jakieś wsparcie materialne, bo niektórzy przychodzili, po prostu prosili o jedzenie i wsparcie materialne i on im go udzielał, bez problemu. Bez żadnego jakby bardzo... Wszystkich starał się traktować dobrze, wszystkich starał się traktować i pomagać w taki sposób, w jaki oczekiwali. Ze względu na to, co robił, zawsze myślał, jak to, co robi, może przynieść pożytek innym. Więc był szczodry w udzielaniu nauk dharmy, był szczodry w przekazywaniu wsparcia materialnego. Bo niektórzy wcale nie chcieli od niego, nie mieli takich oczekiwań, że on ich nauczy, że on im przekaże jakąś dharmę. Oni mieli takie zwyczajne, jakby doczesne oczekiwania. Ponieważ Mikio Dorje był jednym z najbardziej znanych lamów w Tybecie w owym czasie. Więc nie tylko udzielał abiszek i nauk dharmy, bardzo wiele ludzi jakby wykorzystywało to, że otrzymali jakieś przekazy od Karmapy i potem jakby opowiadali o tym innym ludziom, żeby dodać sobie ważności, tak? Dodać sobie estymy.
Więc Micio Dorje nie krytykował tego, po prostu uczył ich dalej. Spędzał z nimi często wiele czasu, próbując im pokazać, co jest tak naprawdę ważne i co jest naprawdę istotne. Sam bardzo dużo czasu poświęcał na zgromadzenie zasługi i oczyszczanie swojego umysłu, więc jakby w ten sposób pokazywał im, co jest ważne. Więc ci ludzie, którzy naprawdę nie mieli takich czystych intencji, to jakby bardzo często też Micio Dorje zdarzało się, że ich po prostu ignorował. Jeżeli widział, że ich intencje są kompletnie, że tak powiem, rozjeżdżają się z jego intencjami, to po prostu nie ignorował ich. Ale tak czy inaczej, jak wyrażał życzenie, aby ci ludzie jakby w przyszłości okazywali się dobrymi praktykującymi, aby faktycznie zaangażowali się w dobrą praktykę. Więc dla każdego robił to, co było najlepsze, to, co tylko mógł. Nawet żartując z innymi ludźmi. Bardzo często było tak, że po prostu siedział z jakąś grupą ludzi i żartował i angażował się w takie zwyczajne, codzienne rozmowy. Śmiał się z nimi, opowiadał kawały i tak dalej. Nawet wtedy starał się przynieść pożytek tym osobom, wpływać na umysły tych osób. Słuchając tych opowieści, on cały czas jakby się zastanawiał, czy ta osoba będzie w stanie teraz praktykować dharmę, czy w przyszłości, w przyszłym życiu będzie praktykować dharmę. Nawet jeżeli ktoś nie był w stanie praktykować dharmy, to i tak starał się na przykład czasami spędzać z nimi jakiś czas, jakby śmiejąc się i żartując, żeby ich do czegoś zainspirować. On był naprawdę jakby bystry. On jakby bardzo szybko jakby orientował się, czy ktoś był w stanie, czy on jest w stanie jakby przynieść pożytek jakiejś danej osobie w ten czy inny sposób, czy nie. Jeżeli widział, że nie jest w stanie przynieść im żadnego pożytku, to po prostu dawał sobie spokój. Więc kolejnym dobrym czynem jest czyn 28, który brzmi tak. Skoro nie sposób pojąć wszelkich aktywności wkraczania na ścieżkę przebudzenia, modliłem się, by podążać krok w krok za czynami wszystkich bodhisattvów. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc ten dobry czyn opowiada o ćwiczeniu się w jakby naśladowaniu działań, czynów innych bodhisattvów. Więc jeżeli jakby analizujemy działania, czyny innych wielkich bodhisattvów i staramy się je praktykować, to wtedy praktykujemy tak naprawdę działania wszystkich bodhisattvów. Nawet jeżeli weźmiemy przykład jednego. Jak powiedziałem wcześniej, aby
poskromić umysły innych, najpierw trzeba poskromić swój własny umysł. Aby oczyścić umysły innych, najpierw trzeba oczyścić swój własny umysł. I w przeciwnym razie jesteśmy po prostu zbyt pewni siebie i najpierw musimy rozpoznać nasze dobre strony i rozpoznać nasze błędy i problemy, rozwijać swoje dobre właściwości i minimalizować czy też osłabiać swoje negatywności i splamienia. Więc musimy być w stanie robić wszystko, co tylko jesteśmy w stanie, aby się doskonalić, aby doskonalić swój własny umysł. Dopiero wtedy będziemy w stanie pomagać innym. Jeżeli błędy dostrzegamy tylko u innych, to powinniśmy się zastanowić, czy aby na pewno jest to błąd, czy aby na pewno jest to problem. Przecież nie znamy wszystkich intencji i umysłów tej osoby. Więc jak patrzymy na innych, to tak naprawdę nie jesteśmy w stanie rozpoznać, czy ta osoba popełnia błąd, czy robi coś złego, bo nie znamy jakby całego kontekstu. Natomiast kiedy spojrzymy na siebie, to jesteśmy w stanie jakby zobaczyć cały kontekst, tak, wszystkie nasze intencje, wszystkie nasze ukryte pragnienia. Więc kiedy widzimy błędy u innych ludzi, jeżeli mówimy, o, to jest błąd, to jest problem, ja takiego problemu nie mam, to jest bardzo niebezpieczne. Cały czas omawianie błędów innych, problemów innych, krytykowanie innych, mówienie im, nie powinieneś tego robić, nie powinieneś tego, obwinianie innych za coś, to jest bardzo niebezpieczne. Sami stajemy się bardzo dumni, myśląc, że ja nie mam takiego problemu, ja jestem okej. Oczywiście są różne rodzaje dumy, ale jeden z nich polega na takim przekonaniu, że ja nie popełniam żadnych błędów. To jest bardzo niebezpieczny rodzaj dumy. Jeżeli nie mamy szczęścia, jeżeli będziemy krytykować tą inną osobę, a ta osoba się okaże bodhisatwą, to popadniemy w duże tarapaty. Bodhisattwowie bez żadnych jakby wątpliwości pomagają innym, przynoszą innym pożytek. My nawet nie jesteśmy w stanie zrozumieć, jakby na czym polega aktywność bodhisattwy, jak ona się realizuje, skąd ona się bierze, więc nie mamy do niej szacunku. I w ten sposób rozwijamy błędne poglądy. Takie błędne poglądy są w stanie zniszczyć bardzo dużo zasługi, której do tej pory nagromadziliśmy. Podobnie krytykowanie innych bodhisattvów jest bardzo niebezpieczne. Dopiero kiedy będziemy mieli zdolność jasnowidzenia i będziemy w stanie czytać umysły innych, dopiero wtedy będziemy w stanie jakby faktycznie ocenić, czy ktoś popełnia błąd, czy to jest jego słabość, czy siła. Nie jesteśmy w stanie, dopiero wtedy będziemy w stanie ocenić prawdziwy poziom jakby zaawansowania danej osoby.
I będziemy w stanie jakby ocenić jego intencje tej osoby, motywację tej osoby. Tego rodzaju jasnowidzenie jakby polega na tym, że my widzimy, tak jakbyśmy patrzyli na to. Nie domyślamy się, e, tylko po prostu wiemy, że ta osoba miała to na myśli, albo intencje tej osoby są takie albo inne. Obecnie w nauce jakby te zmysły odgrywają bardzo wielką rolę, tak? Jak pachnie, jak wygląda, jak brzmi i tak dalej. Na tym polegamy. W przypadku oceniania umysłów innych to nie wystarczy. Dopiero kiedy osiągniemy zdolność czytania umysłów innych, jeżeli odpuścimy jakby poleganie tylko na naszych zmysłach, dopiero wtedy będziemy w stanie ocenić faktycznie innych ludzi. Są tacy ludzie, którzy jakby lubują się w wytykaniu błędów innych. To jest super niebezpieczne. Powinniśmy robić odwrotnie. Powinniśmy jakby przymykać oko na błędy i słabości, a zacząć wyszukiwać dobre strony w innych ludziach. Ich zalety, ich dobre właściwości. Powinniśmy zaś większy wysiłek wkładać w odnajdywaniu naszych własnych błędów, w rozpoznawaniu naszych własnych słabości i problemów. Bo bardzo może się zdarzyć tak, że osoba, o której mówimy, jest autentycznym bodhisattvą, czego nie dostrzegamy i zaczynamy tę osobę krytykować, a to jest bardzo niebezpieczne. Wszystkie istoty mają naturę Buddy. Powinniśmy uważać, powinniśmy widzieć, jakby, że ten fakt jest po prostu święty, że powinniśmy uważać to za świętość. Dlatego powinniśmy angażować się w przynoszenie pożytku istotom bez żadnych oczekiwań. Po prostu uważać, że one są cenne same w sobie. Oczywiście bodhisattwowie mają specjalne metody, aby to czynić. Niektórzy bodhisattwowie są bardziej zręczni w używaniu zręcznych metod, inni nie, inni mają bardziej rozwiniętą prażnię. Więc bodhisattwowie w związku z tym również mogą popełniać jakieś błędy. Ale w porównaniu z żyjącymi istotami, to bodhisattva jest w gruncie rzeczy po prostu jakby źródłem nieskończonych dobrych właściwości. Wiesz, oni naprawdę skupiają się na przynoszeniu pożytku i innym. Dlatego mogą stanowić dla nas bardzo dobry przykład tego, jak należy działać, jak należy myśleć, co należy robić, nie robić. Czasami nie wiemy, czy ktoś jest bodhisattvą, czy nie. Więc najlepiej w ogóle się wstrzymać od wszelkich komentarzy i wszelkiej krytyki. Dlatego najlepiej skupiać się na dobrych właściwościach, zaletach innych ludzi. W 100 krótkich instrukcjach Mikio Dorje również mówił na ten temat.
Na przykład są ludzie, którzy mają problemy ze wzrokiem, mają problemy z cerą, ze skórą, mają, są niepełnosprawni w jakiś sposób. Więc jakby przezwanie tego rodzaju ludzi jest bardzo szkodliwe, jest bardzo niedobre. Obrażamy tych ludzi w ten sposób, prawda? Na Zachodzie mówimy tutaj o dyskryminacji, prawda? Ale podobnie było w Tybecie wśród mnichów. Czasami dostrzegamy, że ktoś jakby nie jest jakby, nie dotrzymuje swoich ślubowań w doskonały sposób i tak dalej. Powinniśmy to ignorować, powinniśmy przestać skupiać się na tych błędach. One nie powinny nas w ogóle obchodzić. Czasami dostrzegamy prawdziwe błędy, prawdziwe problemy. I co wtedy powinniśmy robić? Powinniśmy myśleć, powinniśmy modlić się, aby ta osoba nigdy tego błędu nie popełniła. Obym ja również nigdy nie widział tego rodzaju błędów, tego rodzaju problemów innych ludzi. Kiedy patrzymy na inne istoty, kiedy dostrzegamy w nim jakiś autentyczny problem, autentyczny błąd, fakt, że widzimy u innych jakiś problem, jakąś słabość, to jest to faktycznie jakby też rezultatem jakiejś karmicznej więzi pomiędzy nami, pomiędzy tymi. Każdy z nas widzi daną osobę w inny sposób. Każdy z nas widzi wszystkie istoty w inny sposób. 100 osób może patrzeć na kolor niebieski, dla każdego będzie to jakiś inny niebieski. Niebieski, który ja widzę, i niebieski, który ktoś inny widzi, to może być inny kolor. Więc w zależności od naszego poziomu pomieszania, od śladów karmicznych, które mamy w umyśle, będziemy inaczej postrzegać daną osobę czy daną sytuację. Ponieważ jeżeli mamy negatywne nastawienie i mamy taką tendencję, aby w zły sposób oceniać daną sytuację, postrzegać daną sytuację, to zawsze będziemy mieli taką tendencję. Zawsze będziemy widzieć błędy w innych, zawsze będziemy widzieć problemy w innych. Więc musimy się modlić, aby nigdy nie widzieć tego błędu, ponieważ on wynika z jakiegoś naszej tendencji również. Podobnie musimy umieć rozpoznać, co jest naszą największą słabością. Jeżeli jest to duma, to powinniśmy widzieć, że to jest duma. Jeżeli to jest zazdrość, to powinniśmy widzieć, że to jest zazdrość. Powinniśmy powiedzieć naszemu guru: mam taki problem z dumą, co mam z tym zrobić? Nie powinniśmy myśleć w ten sposób: najlepiej by było, żeby mój guru nie dostrzegał mojej dumy, musiał jakoś ukryć ją przed nim. Nie jest dobre nastawienie, wręcz powinno być wręcz odwrotnie. Powinniśmy po prostu otwarcie mówić: mam w sobie bardzo dumy, proszę pomóż mi, poradź mi, jak mam sobie z tą dumą radzić. Jest tak, jak kiedy idziemy na wojnę, tak? Prowadzimy wojnę z drugim narodem. Są różne strategie wojenne, ale na przykład jedna polega na tym, że atakujemy z zewnątrz, ale wewnątrz również prowadzimy podjudzamy, podburzamy ten wrogi naród, żeby się zbuntował przeciwko swojej armii, zbuntował przeciwko swojemu królowi. Jakby tworzymy taką wewnętrzną rewolucję w tym drugim narodzie.
Podobnie, kiedy walczymy, kiedy walczymy ze swoimi emocjami, z jednej strony musimy z zewnątrz jakby walczyć z nimi różnymi poprzez różne błogosławieństwa, zbieranie zasługi, różne rady z naszych guru i tak dalej, ale musimy też prowadzić tą wewnętrzną rewolucję. Powinniśmy jakby podburzać swoje myśli przeciwko temu naszemu wrogowi, przeciwko tej naszej dumie albo zazdrości. Powinniśmy jakby tłumaczyć sobie, jak ta słabość jest szkodliwa, jak jest niedobra dla nas, jak przynosi nam same problemy i tak dalej. Więc w ten sposób jakby opisuje to Michał Dorje opisywał to w 100 krótkich instrukcjach. Bardzo dużo problemów wynika z tego, że widzimy coś dobrego, uważamy, że to jest zło, albo widzimy coś złego, uważamy, że to jest dobre. Jeżeli dostrzegamy w sobie coś, że problem jest problemem, albo słabość jest słabością, albo mówimy innym, to jest słabość. Bardzo często wytykamy komuś słabość, a on mówi, no ale w czym problem? Przecież to nie jest jakby problem, to nie jest jakby i tak dalej, więc musimy mieć pewność co do tego, co widzimy, jak to widzimy, czym to powinno być, jak sobie z tym radzić. Na przykład. Są ludzie, którzy nagromadzili bardzo dużo negatywności. Więc dana osoba popełniła bardzo dużo błędów. Zaczynamy ją za to krytykować, ale ta osoba wykonała też bardzo dużo dobrego. Tak? Zrobiła bardzo dużo dobrego, ale my skupiamy się tylko na tych błędach. Więc oczywiście błędy są błędami, ale jeżeli będziemy się skupiać tylko na tych błędach, to możemy uznać, że ta osoba jest jakaś strasznie zła i beznadziejna. Jeżeli będziemy krytykować jakąś osobę za to, że jest że jest osobną, że jest jakoś okropna, że jest beznadziejna i tak dalej, wówczas te dobre rzeczy, te dobre właściwości tej osoby zaczną słabnąć. Tak jakbyśmy ich bo zachowujemy się tak, jakbyśmy ich nie szanowali, tak jakbyśmy ich nie dostrzegali, tak jakby one nie były ważne. Na przykład mamy posąg Buddy, gliniany posąg Buddy. I ono, jeżeli zniszczymy je, to oczywiście zniszczymy jakiś symbol Buddy, tak? Ale to oczywiście nie jest Buddha, sam. Więc jeżeli z pełną intencją, z pełną świadomością, intencją niszczymy taki posąg, to tak jakbyśmy niszczyli faktycznie Nirmanakaya Buddy, ponieważ ona stanowi wsparcie dla praktyki innych osób.
Często jest tak, więc te stwierdzenia, że ktoś jest dobry albo ktoś jest zły, są bardzo, bardzo trudne czasami do określenia, bo czasami może być tak, że dobra osoba zrobi coś złego, ale tak czy inaczej przyniesie pożytek innym, albo faktycznie z gruntu zła osoba zrobi coś dobrego, a ten czyn i tak zaszkodzi innym. Bardzo często się tak zdarza więc naprawdę trudno oceniać w pełni. 다 돼야지 파봐 녀봐 망해봐 저 차결을 주고 있어야 이게 너가 나를 가르쳐 알았잖아. Jeżeli, no, podobnie mówi się, poza tym w sutrach mówi się o to, że krytykowanie bodhisattvów, nawet jeżeli oni popełnią jakiś błąd, który jest no, niczym w porównaniu z naszymi błędami, jeżeli krytykujemy bodhisatwę, to jakby niszczymy bardzo wiele swoje zasługi. Na przykład w sutrze mówi się o tym, że jeżeli że porównuje się to że tak jakbyśmy pomagali wszystkim istotom w 10 kierunkach. Jeżeli skrytykujemy bodhisatwę, niszczymy całą tą zasługę. Więc najlepiej po prostu wstrzymać się od krytyki, wstrzymać się od oceniania. Bardzo, bardzo ważne jest, abyśmy unikali tendencyjności w swoim umyśle, abyśmy nie tworzyli przywiązania do jednych i awersji do drugich. Na przykład i taki duchowy przyjaciel Neu Supra mówił, że w obecnych czasach niektórzy mówią, że nie mają czego praktykować, że nie mają praktyk, więc jakby zbierają wszystkie praktyki i wszystkie instrukcje i wszystkie abhiszeki, jak tylko mogą otrzymać. Więc tacy ludzie otrzymali bardzo dużo takich abhiszek i przekazów dharmy, ale jakby mówią, otrzymałem to, czy to, ale oni nigdy nie powiedzą, praktykowałem to, czy to, czy to. To tak jak otrzymują jakieś abhiszeki i myślą sobie, że jak guru dotknie ich bumpą ich głowy, to już wszystko załatwia. Gdy guru udziela różnych przekazów, to uważają, że to wystarczy. Powinniśmy pomyśleć o tym w inny sposób. Jeżeli otrzymujemy jakieś abhiszeki, jeżeli otrzymujemy jakieś instrukcje, to w zasadzie to zobowiązuje nas do tego, aby je praktykować. Przyjmuję schronienie w tym guru, czy w Buddzie i tak dalej. Jaki to ma sens? Samo mówienie takich słów to nie ma żadnego sensu. A później krytykujemy bardzo często tych lamów, jakby oceniamy ich i tak dalej. To jest bardzo problematyczne. To jest tak jakbyśmy mieli po prostu jakieś jakąś truciznę w ustach, jakbyśmy wypuszczali jakieś zatrute słowa, jeden z Kempo mówił, lepiej by było, gdybym miał kłódkę na ustach,
i oddał kluczyk komuś innemu. Wówczas ta osoba otwierałaby tą kłódkę dopiero wtedy, gdyby w czasie posiłku. Oczywiście z taką kłódką nie bylibyśmy w stanie nic przełknąć i nic zjeść, wobec czego ta osoba musiałaby otwierać ją przed jakimś posiłkiem, ale ten Kempo mówił, że dobrze by było, gdyby ta osoba tylko otwierała ją na czas posiłku, a potem zamykała ją z powrotem. Lepiej, żeby w ogóle nic nie mówił, bo wszystko, co mówię, stwarza problemy. Musimy się nad tym zastanowić. Może nam też przyniosłoby to jakiś pożytek. Jest jeszcze, mógłbym jeszcze trochę opowiadać na ten temat, ale myślę, że teraz czas już zakończyć. Więc tak jak powiedziałem, dzisiaj jest ostatni dzień Arya Kshema, ale ja będę kontynuował nauki. Po kilku dniach wrócę do tych nauk. Oczywiście ludzie zebrani tutaj w Adżawidia na Arya Kshema muszą dojechać z powrotem do swoich klasztorów, do swoich domów, więc musimy zrobić kilka dni przerwy. Dlatego wracamy do nauk dopiero 13 kwietnia. Być może, że zmienimy godzinę, w której te nauki będą udzielane. Zobaczymy jeszcze. Tak czy inaczej, chciałbym kontynuować te nauki, aż skończę ten temat. Aż skończę omawianie tych tekstów Minkya Dorje.